ukrain feşn-dizayneri, 200 model, avangard modasınıñ 4 metrlik art-obyektleri, birinci hanımnıñ inauguratsiyağa kiygen anteri, ukrain yıldızlarınıñ sana kiyimleri, çetel kösterüvlerinden modeller, Kiyevde Ukrainanıñ mustaqillik zamanı dress-kodu serlevalı sergi açıldı. Hronologik ikâye 1991 senesinden başlap bugünge qadar. Leyha reberi Zoya Zvenâtskovskaya moda tarihını üç devirge böldi. Er bir qaç balda taqdim etilgen Mıstetskiy arsenalda sergi avgustnıñ 6-sına qadar devam etecek.